Hai khazane mare kising song pahai tongbai kahaman tongbai na aw kahaman tongbai na hanai kha khalayo hanke tini norong ni bagi kasai bidu tubi phaikya hanke norong a bidu no pulyani simi paithak jora nai tongdi eba khanai tongdi phadi hanke sing bisila lawai khanai nya shiwan gana wa tongai bo gana wa kri hai nogoi tongai bo nogya shak hai nini abo tema hamjang mani kalaikya nini abo tema hamjang mani kalaikya gana phake ba kok sajak dita nengle kok bo saya lam bo saya nini abo tema hamjang mani kalaikya nini abo tema sajak mani kalaikya nogya phano gase kok bo saya tongani nengle nogoi tongo she kok bo saya lam bo saya nini abo tema hamjang mani kalaikya nini abo tema sajak mani kalaikya hanke khajane mare kising song norok tini bidono bahai engjaka bahai nangjaka comment kaisadi hanke norok tapuk phano ani youtube channel no subscribe khai ko hanke subscribe khai redi tai bidono sajagai tongha ke ba gobang kongno share khaya tapukti hambai।